Setiap menghadap Allah harus kadu ilmu saq telu. Amun ndeqman tao ilmu saq telu, mbe saq entah ilmu ie kadu. Pertame, ilmu syariat. Kedue, ilmu tarekat. Ketelu, ilmu hakikat. Saq pertame, ilmu syariat. Ie kembe ampoq tesuruq tuntut ilmu syariat, sengaq ie araq amalan syariat. Hah? Ie araq amalan syariat. Nah, berarti ilmu syariat niki taun temanfaatan, taun tekadu oleh amalan syariat. Nah, ie kenaran amalan Islam, ie peran amal Islam. Saq kedue, ilmu tarekat. Ilmu tarekat niki ie wajib tetuntut, berarti amun tah bedoe ilmu tarekat, wajib beramal siq amalan tarekat. Amalan tarekat niki ie teparan amal iman. Hah? Amal iman. Nah, kemudian ilmu hakikat, tiang pelungguh niki masih tesuruq tuntut ilmu hakikat. Ie kembe ampoq tesuruq tuntut ilmu hakikat, sengaq ie araq amalan hakikat. Ndeq tao amalan hakikat amun ndeq araq ilmu hakikat. Amalan hakikat niki mbe taun, ie mun teparan amal ihsan. Sengaq araq telu, Islam, iman, ihsan. Islam amalan syariat, iman amalan tarekat, ihsan amalan hakikat. Kebanyakan manusie gawe ibadah syariat iki salah alamat. Hah? Padahal dalam ilmu tarekat, dalam sebagai doa, "Ilahi anta maqsud," Tuhankulah yang aku tuju. Mangkin kebanyakan kadang-kadang manusie ni min sembahyang, ni min zikir, ni min bace Al-Quran, napi jajang gawe masalah ibadah, kadang-kadang ndeq uah tujuan Allah. Napi alamat? Ini alamat surga. Ya. Ini nasi lancar rezeki. Ini nanti saya ini kebayahan utang. Ini nanti saya kreditan lancar. Hah? Ya. Nah, berarti salah alamat. Kemudian mangkin amun tuah wikan masalah alamat, nggih. Nah, saq kedue harus mangkin adeq saq tao jalur. Hah? Adeq saq tao rurung kendeng. No. Hah? Harus tao rurung. Jadi alamat nuan sim tao, laguq rurung ndeqn tao. Ie ampoq mangkin tiang pelungguh niki amun kembali kepada alamat, kembali kepada Allah, harus naraq jalur. Nah, mbe jalur saq telu baru? Jalur syariat, jalur tarekat, jalur hakikat. Pedas? Nah, jalur syariat oleh awak, jalur tarekat oleh ati, jalur hakikat oleh nyawe. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hadirin kaum muslimin, sami jamaah yang tiang muliakan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. قال، mana kelebihan ilmu dengan harta? Kelebihan ilmu daripada harta yaitu pertama, harta itu tiada kita bawa mati, adapun ilmu dapat kita bawa mati. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan, keafiatan, ican tiang pelungguh iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sehingga pada pagi hari di tempat yang mulia tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan segala urusan tiang pelungguh dunia adian akhirat tican kemudahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nanti pada hari kiamat tiang pelungguh mudah-mudahan tican syafaat dengan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, tican nikmat, bisa menerima nikmat dan bisa menikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleh tau saq mulia, majelis ilmu. Kita bicarakan yang mulia ilmunya Allah untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat hidup, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah, tiang pelungguh masih tau gunayan nikmat neneq. Sehingga tiang pelungguh amun terimaq nikmat, adeq tau-tau kadu nikmat. Adeq saq tau-tau gunayan nikmat. Jari nenten sekedar tau terimaq nikmat, laguq adeq tau gunayan manfaatan nikmat. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican tiang pelungguh nikmat terus-menerus, ndeqn uah putus, Sehingge nyengken tu melinggih, nyengken tu mesare tindoq, nyengken tu lupaq diriq, tetep nikmat Allah berlaku, berjalan, mengalir tipaq tiang pelungguh. Niki adalah tiang pelungguh ndeq tuah telupaq siq Neneq. Nyengken tidem masih tingetan siq Neneq. Nyengken telupaq masih tican nikmat. Cume manusie kebanyakan ndeq nuah mele inget jok Allah saq ican nikmat. Nie doang tingetan siq Neneq, mu ite ndeq tuah inget jok Neneq. Yen. Adeq saq dendeq berat setuiq. Adeq secare manusie, ie wah lueq pelamar Neneq tipaq tiang pelungguh. Hah? Lueq wah wikan pelamar. Nggih. Kepeng mele teben tekepeng, kereng mele teben tekereng. Malah-malah ndeq tuah belaku langsung tebeng. Siq lueq pelamar Neneq oleq tiang pelungguh jari manusie, niki enggaq kemeleq Neneq rezeki. Mah ni kebem awak, mah ni kebem kesehatan, mah ni kebem rezeki, kebem makanan, tebem pakaian, tebem taoq, tebem tebale dan sebagainya. Ndeq naraq pekayunan Allah tipaq tiang pelungguh, sengaq ndeq naraq manpaat. Cume enggaq pekayunan Allah, cume enggaq naraq rezeki. Inget doang. Hah? Inget jok Neneq, entan saq ican tiang pelungguh niki rezeki nikmat. Nah, yang pun mangkin tiang pelungguh niki kumpul hadir guna adeq saq tao entan taq terimaq nikmat. Adeq saq tao entan temanfaatan nikmat. Mangkin kelanjutan pengajian. Tebicara mangkin adalah saq pertame basen ulama araq peketuanan. Mbe solahan ilmu kance harte bende? Mbe solahan, Ibu? Solahan ilmu. Sayyidina Ali sekeq entan teketuan 10 jawaban masalah niki. Saq pertame, kelebihan ilmu, kelebihan harte bende. Amun ilmu, siq tejauq mati. Amun harte bende, tao mopong. Araq cerite dengan mati jauq ponjol. Beduit mobil, araq cerite jauq pintil. Hah? Berarti ilmu ie saq jauq jok akhirat. Hah? Ie jauq temati. Nah, kemudian amun harte bende, entah jebak kubur entah. Bedoe mobil jebak kubur entah. Bedoe montor jebak kubur entah. Bedoe mencikar jebak kubur entah. Bedoe sempite jebak kubur entah. Yen? No. Nah, namun baraq niki mangkin, lauq sampunan seno. Jinapaq harte bende. Oh, nah, ndaq kene menu. Susah tirup. Nah, cume araq kelebihan. Kelebihan. Ndeq kanggo noh tinggalan harte bende. Cume amun manusie mati, malaikat beketuan. Napi basen malaikat? Ma qaddama. Ape wah gawe siq manusie ni? Ape wah gawe nyeke semase irup? Ie unin malaikat. Namun manusie mati, mu manusie beketuan. Napi unin beketuan? Ape pengadeq-adeq wayah nani? Yen, pire senine, pire anak, pire kebon bangket. Yen. Nah, mangkin tiang pelungguh niki berarti harte niki sekedar entah dunie dot ndeq mati. Laguq araq kelebihan masih baris teboyaq. Cuma ilmu julu, ha? Ilmu julu. Nah, ilmu niki adalah ia paling mulia. Sehingga al-ilmu nurun. Ilmu itu adalah nur. Ilmu adalah cahaya. Sehingga ilmu niki ndeqn araq ruen. Araq ruen ilmu? Berembe ruen? Ye ganggas. Ha? Ilmu ndeqn araq ruen. Nah, sehingga ilmu niki adalah cahaya. Nurullah. Termasuk sifat Allah. Ilmu niki termasuk sifat Allah. Mangkin tiang pelungguh niki kewajiban berilmu. Sai-sai mele mulie uleq dunie berilmu. Sai-sai mele mulie uleq akhirat berilmu. Syarafud dunya wal akhirah ma'al ilmi. Mulie dunie, mulie akhirat bersama ilmu. Sehingga beda antara dengan saq berilmu kance dengan saq ndeq berilmu. Amun dengan berilmu, ante napi jaq gawe, ane naq ngelor. Ngelor niki jari ibadah. Ha? Ngelor jari ibadah. Nah, amun tiang pelungguh niki saq bodoh, ngelor niki jari besuh. Ya, adeq saraq balung. Kemudian dengan saq berilmu tindoq mesare ibadah. Ha? Dengan saq berilmu mesare ibadah. Amun dengan bodoh ibadah, ndeqman termasuk ibadah. Ha? Ye kembeq. Sehingga amun dengan berilmu mesare, ye bede tujuan, bede angen kance tiang pelungguh saq bodoh mesare. Ha? Amun dengan berilmu, dengan alim mesare, andin kemalem mesare, napi angen? Pertame nyuluq pastin sebut Allah, pastin inget jok Allah. Nah, baris niat mesare niki adin saq araq balung, adin saq jigah baris perek menah. Napi tujuan jaq jigah perek menah? Perek menah niki tujuan jan ibadah. Ime sembahyang tahajud, ime zikir, ime tafakkur, ime baca Al-Quran. Nah, niki adalah amun dengan alim. Amun tiang pelungguh niki, demi dah lepas otak, cuma enggan angen, ade saq aru ngase bareng selalu begawean lemaq-lemaq. Yen. No. Karin jaq lampaq lowong lemaq-lemaq. Ha? Nah, niki adalah ilmu menurut taoq tokol ilmu niki. Lain oleh sebuah waktu sahabat Rasulullah nimi jaq tame jok Masjid Nabawi, dateng jebak, bedait kance iblis. Kesenggitan iblis lain oleh Rasulullah. Mangkin die kesenggitan. Ha? Ande kesenggitan jaq wah no patek. Wah no polak. Lain Nabi nimi jaq lumbar jok masjid, pas dateng jebak masjid, iblis nyeke nongkrong leq jebak masjid. Ha? Beketuan apa Rasulullah? Iblis, angkat tie perut mendok. Apa jaq gawe meliq tie? Nu, aku antih dengan saq sembahyang nu. Laguq keparap. Sai siq parapan, araq deket sembahyang nu, ye tindoq. Yau. Angkaq takutan dengan tindoq kance dengan sembahyang. Dengan sembahyang nu menghadap Allah, dengan tindoq nyeke kerok. Angkaq takutan dengan kerok. Ye base Nabi. Namun menjawab iblis, saq tindoq nu Muhammad, ini kena Rasulullah siq. Anu, siq tawah. Yurin iblis. Saq tindoq nu Muhammad, ie alim. Sedangkan saq sembahyang nu, ie bodoh. Nah, ni mungkaq lalo gode saq sembahyang nu, baris jangan-jangan saq tindoq nu ngase. Lamun dah ngase dengan alim nu, langsung ie bedah siq ate, langsung ie bedah siq biwih, langsung ie bedah siq awak. Ie saq dikemesan lalo ni. Hah? Bedah? Nah, nu rue kelebihan dengan alim. Hah? Namun tiang pelungguh niki jaq. Sehingga mun dengan alim, dengan begaq, nu parap, nah, gode siq iblis, setan. Nah, amun tiang pelungguh saq bodoh jaq, sekol-sekol sekediq, kebalik kebelah. Hah? Nah, niki adalah ilmu. Ye, fungsin ilmu. Nah, mangkin tiang pelungguh niki, sai-sai bedoe ilmu pastin mulie dunie akhirat. Bahkan basen Nabi, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Sai-sai meleq dunie berilmu. Sai-sai meleq akhirat berilmu. Sai-sai meleq dunie akhirat berilmu. Nah, yang mangkin tiang pelungguh niki teperajah jari dengan saq berilmu. Sehingga ilmu niki ye saq nganter tiang pelungguh niki adeq saq ibadah niki sempurne solah di hadapan Allah. Memang kelebihan jauh beda. Cuma mangkin tiang pelungguh niki, ilmu niki, ye siq jaq kenal Allah. Ye siq jaq ini ibadah tiang pelungguh niki sempurne teterima isiq Neneq. Ibu. Ibu. Amun te ibadah berilmu. Nah, semenunjak masih dengan alim. Ndeqman bebas dengan alim, sekedar berilmu nak bebas, nenten. Pade masih ibarat tiang pelungguh niki saq bodoh. Amun tiang pelungguh niki bodoh beribadah tanpa ilmu, ndeq naraq tao entan care beribadah, cuma ibadah nurut-nurutan, ibadah niki ndeq terima. Hah? Mardudatul la tuqbalu base. Amun te ibadah tanpa ilmu, mardudatun la tuqbalu. Ditolak dan tidak diterima. Amun dengan alim, ilmu lueq, apal Quran, bilang kelemaq, bilang kemalem, bilang kebian ngaji, bukaq kitab, laguq saq sin ajahan niki ndin wah amalan, mu'azzabun min qabli ubbadil wasan. Juluan ie tesiksaq kance dengan saq sembah berhale. Hah? Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh niki tuntut ilmu araq jari amal ibadah. Jari ilmu saq tuntut niki ie saq teamalan. Sekediq ilmu teamalan, ie saq solah ketimbang ilmu lueq laguq ndeq tao amalan. Nah, mangkin tiang pelungguh niki saq pertame ilmu. Mu ilmu niki araq telu. Sengaq tiang pelungguh niki setiap menghadap Allah harus kadu ilmu saq telu. Amun ndeqman tao ilmu saq telu, mbe saq entah ilmu ie kadu. Pertame, ilmu syariat. Kedue, ilmu tarekat. Ketelu, ilmu hakikat. Ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat. Amun secara Syekh Abdul Qadir, makrifat bejulu, baru hakikat. Berarti ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu makrifat. Laguq mangkin mbe-mbe tekadu bau. Saq pertame, ilmu syariat. Ie kembe ampun tesuruq tuntut ilmu syariat, sengaq ie araq amalan syariat. Hah? Ie araq amalan syariat. Nah, berarti ilmu syariat niki taun temanfaatan, taun tekadu oleh amalan syariat. Nah, ie kenaran amalan Islam, ie peran amal Islam. Saq kedue, ilmu tarekat. Ilmu tarekat niki ie wajib tetuntut Berarti amun tah bedoe ilmu tarekat, wajib beramal siq amalan tarekat. Amalan tarekat niki ie teparan amal iman. Hah? Amal iman. Nah, kemudian ilmu hakikat, tiang pelungguh niki masih tesuruq tuntut ilmu hakikat. Ie kembeq napi tesuruq tuntut ilmu hakikat, sengaq ie araq amalan hakikat. Ndeq tao amalan hakikat amun ndeq araq ilmu hakikat. Amalan hakikat niki mbe taon, ie mun teparan amal ihsan. Sengaq araq telu, Islam, iman, ihsan. Islam amalan syariat, iman amalan tarekat, ihsan amalan hakikat. Ie araq oleq awak tiang pelungguh. Amun ilmu syariat, ie saq tetulis oleq buku, oleq ie tebace. Nah, care-care amalan syariat. Nah, mangkin amalan syariat niki mbe tokol, amalan syariat niki ie tokol oleq awak. Ie tokol oleq awak tokol. Sengaq awak niki ie pegawean syariat. Amun nah awak niki pegawean syariat, maka butuh dengan ilmu syariat. Sembahyang saq lime waktu niki adalah sembahyang syariat. Hah? Zikir saq tebace siq biwih amalan syariat. Kemudian haji, lumbar jok Mekah, nimin tanggal 10 lumbar jok Arafah, inaq tanggal 9 lumbar jok Arafah, tanggal 10 jok Mina, kemudian amun araq waktu uleq jok Mekah tawaf ifadah dan sa'i rukun, niki adalah termasuk haji syariat. Alhamdulillah, mangkin tahun niki tijinan jamaah Indonesia, jamaah tiang pelungguh niki berangkat berhaji untuk mengerjakan rukun Islam yang kelima. Nah, mudah-mudahan jamaah haji seluruh dunia saq araq leq Mekah mangkin adin tican sehat walafiat. Mudah-mudahan adin tican aparan haji yang mabrur. Adin selamat oleq dalam perjalanan sampai tujuan Mekah Madinah, adin selamat sampai dateng balik bertemu dengan keluarga. Ie entan tunasan batur, Ibu. Ha? Adin saq tiang pelungguh niki tetunasan, insyaallah. Ibu, kayun berhaji? Insyaallah. Melet? Insyaallah. Amun te melet jaq mauq. Amun te mauq, ulah laguq araq melet. Saq penting melet julu. Insyaallah masalah mauq ndeq mauq niki lah nasib. Ha? Nah, jari haji niki tanggal pire mangkin? Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selase, tanggal 5. Amun tanggalan tiang pelungguh niki oleq Sabtu taun wukuf. Ha? Sabtu taun wukuf. Nah, jelo Ahad ie taun Lebaran. Nah, ie masih ibadah haji butuh siq ilmu. Ha? Sengaq haji syariat niki uleq Mekah, uleq Arafah, uleq Mina, melontar Ula, Jumratul Wusta, melontar Aqabah, becukur. Niki adalah ie pegawean haji syariat. Amun haji syariat tegaweq harus bedoe ilmu syariat, ilmu haji syariat. Adi saq dendeq laun kadang-kadang iniq separo batur ndeq mele ngaji pengajian haji manasik, cukup lemaq tenurut-nurutan. Ha? Jari sai saq sampun bedaftar, ha? Baik haji maupun umrah, sampunan pelungguh jaq nurut-nurutan. Ha? Sengaq basen ulama, "Iza sakatat tabi' sakatal matbu'." Amun side saq teturut, side saq nurut. Ha? Amun batal dengan saq teturut, batal saq nurut. Ha? Amun teriq saq teturut, pasti saq nurut masih teriq. Ya. Sehingga saq sim turut nu adalah supir. Ya. Saq sim turut nu adalah supir. Misal sembahyang. Amun sembahyang saq jari supir imam. Amun temangkin ite jari makmum sekedar taq nurut, berarti nurut-nurutan. Amun tenurut harus naraq ilmu nurut. Ndeq sekedar nurut. Sehingga bas ni minaq teriq misal imam, ni min seteriq supir, taun tenyontlak. Lantaran araq ilmu nyontlak. Pedas? No. Laguq mangkin amun ndaraq ilmu nyontlak, langsung mah milu teriq jok cangkrung. Hah? Milu ngerebus. Nah, ie perlu ilmu. Jari amun araq ilmu, sai-sai jari supir, ite taun tebares. Andin misal sembahyang, araq imam, tiang pelungguh jari makmum. Pas imam niki side sembahyang, apakah ie batal atau ndeq ie entan? Berarti tiang pelungguh niki ndeq kanggo turut. Hah? Nah, misal mangkin batal imam, ha? Waladdallin. Ndeqman amin makmum. Putut dia nentut. No. Apa muni? Berembe amentah? Hah? Pasti saling keleleq. Hah? Langsung bah saling keleleq, saling andang. No. Berarti ite jari makmum, ite jari muatan niki ndeqman bedoe ilmu. No. Mu berembe entan tu, tenyontlak, ini milu jok cangkrung. Amun imam ngentut, langsung mufaraqah. Napi arti mufaraqah? Dendeq turut imam ngentut, ite langsungan sembahyang mesaq-mesaq. No. Pedas? No. Ie aran ilmu nurut laguq araq ilmu. No. Baris saling keleleq. Eh, kunin. Eh, ngentut ni imam ni. Dong batal selapuqan. Nah, niki adalah fungsin ilmu. Nah, berarti mangkin ilmu syariat niki tegunayan oleh pegawean syariat, amalan syariat. Nan amalan syariat niki oleh awak tetaoq. Andin sembahyang nganjeng. Nganjeng niki awak. Kemudian bace te Patihe, bace te Patihe siq biwih. Biwih niki biwih awak. Yen. Nimin teruku awak tenunduk. Ha? Nikilah sembahyang syariat. Bacen subhana rabbiyal azim siq biwih, berarti biwih niki biwih awak, berarti awak niki pegawean syariat. Pedas? Nah, mangkin tiang pelungguh niki artinya solah. Artinya solah mangkin pegawean syariat, artinya saq mantep ilmu syariat, berembe entan tepeririq. Cara tepeririq basen ulama araq telu. Saq pertame bit taubah, dengan taubat. Napi? Taubat. Napi arti taubat? Inabah. Napi arti inabah? Kembali. Tulak kene. Ha? Mbe jaq tao tulak? Nah, lantaran tiang pelungguh niki mangkin ndeqman araq ilmu syariat, at tulak jok syariat, jok ilmu syariat. Andin ndeqman tao sembahyang, bodo tecare berembe hukum tenganjeng, berembe hukum teruku, napi unin bacaan nyeken saq nganjeng, napi unin bacaan nyeken, ndeqteman wikan, ndeqteman tao, berarti tiang pelungguh niki bodo. Mangkin bodo niki adeq teuleqan, tulak adeq saq iniq tao, tao dalem ilmu syariat. Pedas? Nah, berarti inabah niki artin tulak. Napi, Ibu? Tulak, kembali. Nah, biase tiang pelungguh niki amun tulak, insyaallah ndeq tekepunsaq. Bares. Andi naraq. Ni minta selesai ngaji, muq mantok pelungguh. Lumbat uleq mangkin jok gedeng masing-masing, muq ke punsaq. Ha? Ke punsaq. Andi misal liq timuq to gedeng, muq bat laiq tebares, berarti ke punsaq. Nimin dateng Medas, tanggaq ruen lauq, apra rurung, dinie rurung saq oneq nu unin. Ha, berarti ke punsaq. Diniq lanjutan jok bat. Ha? Diniq jok kanan, diniq jok kiri uleq Medas. Mbe laiq, tulak jok majelis. Ha? Majelis liq tulak juluq. Ni pindah tulak jok majelis. Nah, terus nganjeng liq jebak. Muq berindeng. Mbe uleq dateng oneq, timuq atau bat? Pedas? Nah, ye kenen taubat, tulak. Ha? Kembali. Nah, iye ampun, tiang pelungguh niki suruq tetep tulak. Ha? Suruq tetep tulak. Kan amun dengan mati, ye tulak. Ha? Ye tulak. Ye uleq. Mbe leq tulak, tulak jok asal. Ha? Ndeq naraq istilah sebenar mati tu. Sebenar saq istilah ni ye tulak. Amun mati niki ye tutuq batas. Ha? Ye tutuq batas. Nah, amun saq uleq niki ye tetep uleq dunie, nyangken semasih uleq dunie tetep uleq, nyangken tuah tutuq batas mati niki masih tetep uleq. Ha? Tetep uleq. Nah, uleq niki mangkin onyaq-onyaq. Diniq asal tulak. Ha? Diniq asal kembali. Amun asal kembali, inin ke punsaq. Berembe entan te? Adeq naraq alamat atau boyaq. Teboyaq alamat juluq leq jaq tulak. Ha? Amun taq tulak mangkin ndeq teboyaq alamat, insyaallah ndeq dait tipaq. Ye wah sengsare, ye saq, aparan ye saq sesat, ye saq ke punsaq. Ha? Muq mangkin mbe leq jaq tulak? Baik nyangken saq masih uleq dunie maupun nyangken saq uleq setelah uleq dunie, adeq saq kenaq leq taq uleq, ye kenen alamat. Ha? Ye kenen alamat. Wikan alamat. Ini ada alamat lindur no. Alamat itu. Ha? Wikan alamat. Ha. Kan biase. Contoh, nggih. Haji Hulaimi, alamat Karangjangkong. Berarti mbe naq uleq? Oh, no. Ye leq jaq uleq, ye leq jaq tulak. Ha? Ye leq jaq tulak. Oh, macem leq begelamang-lamang. Ha? Macem leq begelamang Lombok Timur, leq keber. Langsung dayang gunung lain. Nah, dakan jaq macem-macem lain begelamang, laguq tetep naq uleq jok alamat, jok Karangjangkong. Ha? Angkaq mangkin tiang pelungguh niki amun tejaq kembali harus tebedoe alamat. Paham niki? Paham niki? Ye ampun dalem ilmu tarekat napi basen ilahi anta no. Ilahi anta maksudi. Ya Allah, ya Tuhanku, Engkulah yang aku tuju. Berarti saq tuju Allah niki ye alamat. Hah? Pedas? No. Jari Allah niki ye alamat, ye leq jaq kembali. No. Hah? Laguq mangkin manusie niki adalah kebanyakan salah alamat lain kembali. Hah? Salah alamat lain kembali. Amun salah alamat lain kembali, insyaallah ke punsaq. Baik dalam ibadah awak niki maupun ibadah ati maupun ibadah nyawe. Atau ibadah saq pertama ibadah syariat. Kebanyakan manusie gawe ibadah syariat niki salah alamat. Hah? Padahal dalam ilmu tarekat, dalam sebagai doa, "Ilahi anta maqsud," Tuhankulah yang aku tuju. Mangkin kebanyakan kadang-kadang manusia ni min sembahyang, ni min zikir, ni min baca Al-Quran, napi jaq jang gaweq masalah ibadah, kadang-kadang ndeq uah tujuan Allah. Napi alamat? Ini alamat surga. Ya. Ini nanti lancar rezeki. Ini nanti saya ini kebayaran utang. Ini nanti kreditan lancar. Hah? Ya. Nah, berarti salah alamat. Amun salah alamat, insya Allah. Mari cerita. Sehingga tiang pelungguh niki saq tujuan alamat adalah Allah. Dunia jaq tegaweq tujuan te Allah. Akhirat tegaweq tujuan te Allah. Ibadah jaq tegaweq tujuan te Allah. Niki adalah alamat. Ilahi anta maqsudi. Pedas? No. Amun uah Allah, ye alamat, ye jaq tetuju, mu ye atau mau, insya Allah, dendeq ah bayaq surga, tican te surga. Dendeq ah belaku aparan bidadari, tican te bidadari. Yen. Araq sopoq raje. Raje ngumuman tipaq rakyat. Napi basen raje? Wahai rakyat selapuqan nine mame, dateng jok istana. Jaq undang selapuqan dateng jok istana. Muq ngendeng belakuq tipaq aku ape saq meleq. Yunin raje. Bis rakyat dateng. Bis rakyat dateng. Saq dateng niki araq saq meleq kebon, tebeng kebon. Araq saq meleq perhiasan, tebeng perhiasan. Raje sugih. Ha? Araq saq meleq mobil, tebeng mobil. Araq saq meleq beras, tebeng beras. Araq saq meleq bale, tebeng bale. Selapuqan nyacap rakyat. Wah bis mauq rakyat, ape saq kemeleq langsung tebeng siq rakyat, ape siq raje. Muq araq kemariqan sekeq ndeqman dateng. Ha? Ngeladuq bae ruen saq dateng. Ye nine toaq. Ha? Nine toaq muq bebalu. Ha? Toaq bebalu. Ye paling muriq dateng. Nah, langsung bejulu juk hadapan raje. "Tuan raje, tiang kemurian niki." "Ape meleq papuq? Ape meleq papuq?" unin raje. Araq ye toaq bebalu. Ni teleq no. Batu-batu mah pade mauq. Saq meleq kebon langsung kebeng kebon. Sertifikat langsung. Bangket langsung sertifikat. Meleq pian bale langsung pian bale beleq. Meleq perhiasan beng ke perhiasan. Meleq kepeng beng ke kepeng. Selapuqan pade nyacap, karing side mangkin. Papuq ndeqman mauq. Ape meleq papuq? Unin raje. Enggak, meleq ke tiang tuan raje. Ndeq ke meleq bale, ndeq ke meleq kepeng, ndeq ke meleq perhiasan, ndeq ke meleq bangket, kebon, ndeq ke meleq, aparan bale, ndeq ke meleq. Cume araq sekeq meleq, tuan raje doang. Astaga, nyalaq tu ni raje. Nah, akhir terimaq siq raje. No. Terimaq siq raje, merariq kance papuq. No. Nah, saq paling gagat papuq. No. Lantaran raje mauq. Amun nah raje mauq, pasti mauq bale, perhiasan, kepeng, kebon bangket. Ya. No. Iya, masih tiang pelungguh niki mangkin ada sekedar alamat ibadah tujuan te Allah. Amun nah Allah mauq, insya Allah mauq te surge. Bidadari pasti tejukuq. Benar? Nah, niki ya ampun mangkin tiang pelungguh niki ada sekedar alamat ibadah. Ha? Nah, niki adalah kembali. Amun kembali niki ada sekenak-kenak alamat. Adeq saq kena-kena alamat. Nah, kemudian mangkin amun tuah wikan masalah alamat, nggih. Nah, saq kedue harus mangkin adeq saq taoq jalur. Ha? Adeq saq taoq rurung gendeng. No. Ha? Harus taoq rurung. Jadi alamat no sim taoq, laguq rurung ndeqn taoq. Jadi baik. Ha? Ha? Mangkin tebeng malaq apa alamat. Ni am tujuh. Lampaq. Laguq rurung ndeqn araq. Ni am taoq rurung. Ini mah sampe ini, no. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh niki amun kembali kepada alamat, kembali kepada Allah, harus naraq jalur. Nah, mbe jalur saq telu baru. Jalur syariat, jalur tarekat, jalur hakikat. Pedas? Nah, jalur syariat oleq awak, jalur tarekat oleq ati, jalur hakikat oleq nyawe. Nah, mangkin tiang pelungguh niki amun tekayun mangkin jalur saq pertame lewat syariat. Nah, lewat syariat. Nah, pegawean syariat niki adalah ie jaq tegawe. Sehingga syariat niki adalah awak. Berarti amalan syariat niki adalah amalan awak. Adeq sembahyang, sembahyang syariat. Puase, puase syariat. Haji, haji syariat. Zakat, zakat syariat. Nah, jari sampunan tiang pelungguh mangkin jaq gopoh-gopoh, ha? Gopoh-gopoh. Pokokne syariat niki julu perkuat. Artinya jamaah hadir deriki masih syariat kebanyakan. Betarekat juga masih ada syariat. Ha? Sehingga ilmu saq empat niki, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Ie jalur. Niki adalah ie langan jaq menuju alamat, menuju Allah. Nah, amun syariat niki kance tarekat, syariat udin teparan. Laguq amun hakikat kance makrifat, niki wah tame jok hakikat. Berarti saq empat niki tebagi jadi due. Syariat, tarekat masuk syariat, hakikat, makrifat masuk hakikat. Nah, ie ampun tebagi jadi due, jadi syariat, hakikat. Ie ampun dalam basen Syekh Abdul Qadir, "Al-haqiqatu la tu'ayyiduhu syariah fahuwa zindiqun." Hakikat tanpa diperkuat oleh syariat, maka termasuk zindik. Imam Junaidi base, "Man tafaqqaha bi ghairi tasawufin." Sai-sai berpekih laguq ndeq bertasawuf, faqad tafassaqa. Amun pekih laguq bertasawuf ndeq naraq, termasuk fasik. Ha? "Wa man tasawwafa bi ghairi tafaqquhin faqad tazandaqa." Sai-sai bertasawuf laguq ndeq berpekih, niki termasuk zindik. "Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa." Sai-sai kumpulan antara pekih kance tasawuf, berarti ialah yang sesungguhnya. Ie saq mule tulen. Ha? Nah, mangkin tiang pelungguh niki harus teperkuat antara syariat kance hakikat. Nah, syariat niki adalah pegawean awak, andin sembahyang ie ngajeng, ie ruku, ie sujud, ie tahiyat, ie salam, ie bace Fatihah dan seterusnya. Sehingga inilah pegawean awak. Jari awak niki ie taoq tokol syariat. Selame masih araq awak, pasti naraq syariat. Jari syariat niki nenten sekedar ibadah. Pegawean dunie masih termasuk syariat. Ngelor syariat, nginem syariat, mandi syariat, sare syariat, lampaq masih syariat. Berarti amun syariat, ie bedoen aturan. Sengaq syariat niki artin aturan, arti syariat. Menunjukkan bahwa mangkin amun tegawe syariat berarti harus naraq aturan. Ha? Amun te mesare, sare syariat. Harus kadu aturan syariat. Berembe care te mesare? Dendeq tindoq oleq tipah. Dendeq tindoq oleq spring bed. Dendeq tindoq oleq sangkok. Dendeq tindoq oleq dalem bale. Laguq tindoq oleq ngantok. Udah, pedas. No. Pedas. No. Amun te ngelor, dendeq ngelor siq nasi, dendeq ngelor siq jaje, dendeq ngelor siq ruti, dendeq ngelor siq, ape aranne, isiq gandum, isiq jagung, laguq ngelor oleq lapah. Hah? No. Amun naq ie entan, insyaallah nikmat gaweq syariat. Nikmat gaweq syariat. Sai-sai ngelor oleq nasi, laguq ndeqman lapah, insyaallah ndeq naraq nikmat. Yen. Sai-sai tindoq oleq tipah, sai-sai tindoq oleq spring bed, dakan jaq AC oleq dalem bale, ie tu tindoq, insyaallah ndeq teman, lantaran ndeq teman ngantok. Pedas? Nah, niki ie aturan. Kemudian mangkin ni mintuah ngantok ie tu tindoq, nah, berembe care araq syariat tindoq. Berembe care ni mit lepas otak, bismikallahumma ahya wa amut. Kemudian araq jaq bace-bace. Mane-mane Kulhu, Al-Falaq, An-Nas, Fatihah, ie bace. Ha? Kemudian te berniat, mudah-mudahan kebales tuis jam 3. Ha? Niki ie aturan syariat, care te tindoq. Ha? Laguq saq kebanyakan tiang pelungguh niki tindoq ndeq tuah baraq niki. Ni mintuah lepas otak, baraq batik timplep lepas. Ha? Ndeq tuah ngase. Nyengke dateng subuh ngase masih ndeqman tuis. Maka-maka tuis perek menah jam 3, sekedar 3 menit tu anjuk jadi tulak malik. Yen. Yen tamu biak. Nah, niki adalah harus secara syariat, aturan. Jadi aturan te mesare, aturan te ngelor, aturan te nginem masih ie araq. Niki nginem niki syariat. Ha? Mbe kenen syariat? Aiq niki aiq syariat. Saq lain tame biwih-biwih syariat. Liwat dengan belong-belong syariat. Tame jok tian-tian syariat. Laguq bedoen syariat niki aturan, bedoen aturan nginem. No. Permintaan aturan syariat nginem niki, yen ndeq naraq penyedot. Laeq kene. Nah, mangkin penyedot naraq. Amun naraq penyedot, ie noh temot. Hah? Permintaan. Ibu, pedasan. Hah? Urut kata nginem mesti. Padahal kemelet kerinem. Hah? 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 Nah, care aturan dalam syariat nginem, nginem saq pertame bismillah. Selegek. Nginem saq kedue bismillahirrahman. Nginem saq ketelun selegek bismillahirrahmanirrahim. Nah, saq keempat baru adeng-adeng laguq diriq sebis make selumur. Yen. Niki syariat. No. Nginem syariat. Nah, mangkin tiang pelungguh niki amun yaq ie tanda nginem secara syariat, aturan Allah, berarti tujuan alamat niki pasti kena. Hah? Satu kerja dua laba. Mbin kah bedak, pertame mauq tepahale, insyaallah teredat siq Neneq. Hah? Paham? Amalan. Hah? Amalan bares. Berembe bedak. Dendeq tonon sekali terus. Ha? Separo dengan separo, nye siq bedak lalo. Uleq-uleq bangket. Lumur saq beleq bekentok nu. Bismillah ndeqman. Langsung tonon nyengke sambil berembok. Ah, ndeq naraq syariat. Berarti ndeq besyariat. Hah? Nah, ya buat mangkin tiang melukut niki, syariat niki kembali kepada Allah. Hah? Alamat ilahi anta maksudi. Kedua baru lah jalur. Jalur adalah araq telu. Jalur syariat, rurung. Rurung syariat menuju alamat, rurung tarekat menuju alamat, rurung hakikat menuju alamat. Mangkin bisa beduin terurung niki, iya wah lampaan. Iya wah liwatin. Hah? Amun masih rurung syariat beduin, lampaq liwat rurung syariat. Dendeq lampaq dengan rurung dengan. Hah? Benar? Dendeq nyoba-nyobaan lampaq dengan rurung dengan, dong kepunsaq. Hah? Masih tulis syariat, lampaq dengan rurung syariat, gawe syariat. Dendeq lampaq dengan rurung dengan lewat rurung tarekat. Amun telampaq dengan rurung tarekat, dendeq entan telampaq, mu lampaq nu mbega alai, insya Allah kepunsaq. Hah? Nah, berarti menurut rurung tiang pelungguh, sai-sai bedoe ilmu apa rurung tarekat, lampaq lewat rurung tarekat. Sai-sai bedoe rurung hakikat, lampaq dengan rurung hakikat. Cuma enggak sekeq jaq tujuan, sekeq alamat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedas? Nah, mangkin tiang pelungguh bebas. Arti bebas tanpa paksaan. Mbe jaq, mbe saq bedoe rurung niki telangan lampaq. Hah? Mbe jaq elesan pelungguh niki, ie langan telampaq. Dendeq kadu elesan batur. Hah? Dendeq nyoba-nyoba, mai cobaan mai. Insya Allah kepunsaq muah. Hah? Mangkin masih dalam ilmu syariat. Ain taq zikir la ilaha illallah. Ain taq sembahyang nganjeng, ruku, sujud, tahiyat sampai salam. Hah? Sedangkan rurung tarekat iki adalah ati. Mu ati niki ndeq teman. Hah? Ndeq teman, ndeq teman bangun, ndeq teman piaq, ndeq teman ijazahan, berembe jaq entan, mu ie jaq tentan, ie teliwatin. Insya Allah kedebrak tuh. Hah? Nah, berarti mangkin pelungguh sami menuju alamat niki sesuai rurung saq araq oleh pelungguh sami. Pedas? Amun rurung pelungguh sami ala syariat, lewat syariat pite alamat. Amun mangkin pelungguh sami sampun tame tarekat, lewat tarekat mangkin tame jok alamat. Amun sampun mangkin tiang apa pelungguh sami rurung hakikat, berjalan lewat rurung hakikat menuju alamat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kesimpulan, padahal harta cuman boyaq ini, ilmu doang. Hah? Ilmu, padahal baru oleh riki kelebihan ilmu kance harta benda, amun ilmu jauq jok akhirat, amun harta ndeq tejauq jok akhirat. Nah, mangkin ngengos kediq jok akhirat, apa jok harta. Asal dia ni terjebak. Baru ilmu deh, ilmu syariat. Nah, berarti ilmu niki ie mulian kance harta benda. Laguq mangkin tiang pelungguh niki amun bedoe harta benda, niki adalah tican temodal isiq neneq. Hah? Amun tican modal siq neneq, solah-solah dan kadu berusahe. Solah-solah dan manfaatan. Mbe kenen. Amun harta benda niki mangkin tican temodal siq neneq, mu bagus entan taq olah, insya Allah ndeq sekedar leq dunie doang nentah. Masih mauq milu jok akhirat. Berembe entan. Pertame, sengaq harte niki kadang-kadang due leq tebekeq. Ha? Iniq tebekeq jok maksiat, iniq tebekeq jok ibadah. Yen. Amun pegawean maksiat niki taq bekeq, apalagi jaq hambur-hamburan, pemborosan, ndeq naraq manfaat, ye siq tebeli, gunayan, jari hura-hura, ndaq berarti niki adalah termasuk manfaatan jok maksiat. Sekedar nikmati oleh dunie tao. Ha? Nah, laguq mangkin amun harte bende niki bagus dan teolah, Napi jaq bedoen. Araq bangunan masjid, tamaq jok masjid. Araq bangunan musala, tamaq jok musala. Araq bangunan madrasah, tamaq jok madrasah. Araq dengan hol, lalo ngato-ngato. Hah? Kan wah kebeng badaq duit. Hah? Kan wah badaq. Nah, niki adalah, ie adalah langsung jok akhirat. Ie langsung jok akhirat. Ie ampun base Nabi, ndeq naraq mauq manusie nu lengan harte benden kecuali saq pertame, "Iza akalta fa afnaita." Ape saq siq keloran nu ie jari bis. Yen. Andin ubian pelungguh nyengke tengelor kandoq manuk jari bis. Kandoq teluq jari bis. Hah? Kandoq sate jari bis. Kandoq balung jari bis. Hah? Sehingga amun wah tame jok tian jari bis. Nah, lemaq-lemaq ni, nah, lemaq-lemaq ni man, apa namanya, sembahyang subuh, pasti maton jok WC. Hah? Jari bis. Kemudian, "Ma labista fa ablaita," napi saq siq kadu siq pakaian niki jari sede. Jelbab kadung, jelbab jari sede. Kereng kadung, kereng jari sede. Montor, montor jari sede. Mobil, mobil jari sede. Yen. Nah, niki sekedar ie atong tiang pelungguh niki uleq dunie. Nah, saq ketelu, "Ma tasaddaqta fa amdaita." Napi saq siq sedekahan niki, ie saq jari tabungan langsung jok akhirat. Angkaq sai-sai mangkin kayun transfer, wikan transfer. No. Hah? Ngirim. Kirim mangkin jok akhirat. Ie lueq bang akhirat uleq dunie. Masjid bang akhirat. Madrasah bang akhirat. Majelis bang akhirat. Anak yatim bang akhirat. Setiap pelungguh mangkin tamaq jok bang akhirat, insya Allah transfer lemaq tu leq bang akhirat asli tao. Amdait. Serupie jam transfer mangkin kirim jok akhirat, insya Allah paling kurang jari 10 rupie. Hah? Andin 100 mikan mangkin tamaq jok leq bang akhirat, lemaq kiriman langsung terimaq lemaq leq akhirat adalah 1000 paling kurang. Pedas? Laguq onyaq-onyaq ibu, bapak, sai-sai transfer napi juaq mangkin harte bende leman bang akhirat menuju akhirat, ha? Adeng kenaq-kenaq nomor rekening. Ha? Adeng kenaq-kenaq nomor rekening. Dakan jaq lueq 10 jute sampai 100 jute, sampai semiliar mangkin tamaq tu leq bang akhirat lewat masjid. Ah, laguq rekening ndeq solah, nomor ie salah. Ndeq bau sampai jok akhirat. Kari-ari uleq langan. Ha? Sengaq lueq begalan uleq langan. No. Ha? Lueq begalan uleq langan, lueq perampok uleq langan. Pire saq mule aslin mangkin nomor rekening akhirat? Ha? Alif, kha, lam, alif, sod. Ikhlas. Ha? Araq lime. Araq lime nomor rekening akhirat. Insya Allah, dakan jaq serupie tamaq mangkin uleq bang akhirat, insya Allah terimaq lemaq paling kurang 10 rupie uleq akhirat. Apabila nomor niki ye pas. Yen. Laguq mangkin dakan jaq semiliar tamaq, laguq nomor rekening ndeq nie nyasar uleq langan. Yen. No. Bermintan, ya ini laloq neno. Ini. Ha? Namaq jok masjid. Ak tamaq ni sumbangan jok masjid bapak panitie. 5 jute. Sekeq dateng, Pak Panitie bangunan masjid, tiang tamaq niki jok bangunan masjid 10 jute. Mu mangkin tiang nunas leq pelungguh, umumang kebares. Mu sebut arang kun. Hah? Hah? Nah, berarti salah nomor rekening. Sangka mah siaran-siaran kembe endah. No. Hah? Ye kembe, baris sama mata sebut nama. Ni si anu ngumbang jok masjid 10 juta. Al-Fatihah. Tersebut naran. Insya Allah dia terima lima oleh akhirat. Ha? Sing oh bangga moh leq dunia. Sai baraq aku nyumbang 10 juta jok masjid, coba sai uni. Boleh angen. No. Ha? Paran ya solah lalo. Nah, iya buat mangkin tiang pelungguh niki hati-hati. Napi-napi ata gawe oleh dunia niki, aran amal niki harus kena-kena nomor rekening. Pedas? Niki wah entah.